Bis'é, bis'é ku mi kon e ta djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira aki, pa mi ta un goso pa kompartí informashonnan ku ta kontribuí na kalidat di bida. Un abraso grandi grandi pa bo di unda parti ku bo ta sintonisando nos, sea ta via di RTV shete, nos Planta Nashonal Tele Curaçao òf nos wèpsait djis pa bo sa, patrosiná pa Garnet NV. Danki danki Garnet pa hasi esaki posibel. Òf YouTube, Facebook i mi ke bisa bo si bo no a subscribe, Kòrda subscribe, like, follow nos i no tene pa bo so. Ora ku bo hasi esaki bo mira nos edishonnan ba gust'é asina tantu, share, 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 kompartí pa un i tur wòrdu bendishoná mesun kos ku abo ta wòrdu bendishoná pa medio di nos programanan. Awe nos ta ban trata e tema Kiko mama ta nifiká pa bo. I nos enfoke awe ta riba e mama hóben, e mama hóben profeshonal ku tin ku balansá yu, karera i kasá. Kon por hasi esaki? Esaki nos ta ban trata awe. I mesora mesora mi ke probechá tambe manda un abraso i un sunchi pa mi mama Reinis Mutueel. Mira aki, un abrasote grandi grandi pa bo. Mi tin ku bisa, mi tin ku bisa mi mama na prome luga, pasobra danki na e mi ta kaminda mi ta. Pues Reinis Mutueel, danki pa ta mi mama i duna mi e privilegio di ta bo yu. Ok, nos ta ban den nos vèrs. Nos ta esaki den Proverbio kapítulo 31 versíkulo 28 i 29 i e ta bisa, Su yunan ta lanta i ta yam'é bendishoná, su esposo tambe, i e ta gab'é bisando, Tin hopi yu muhé ku a hasi bon, ma abo a surpasá tur. Bo a tende? Ta un privilegio pa bo ta mama. Mi ta gradisí Dios ku mi ta mama. No balotá bo balor. No por wak ku e yu ta skòp despues òf kiko otro ta bisa. No! Bo ta privilegiá di ta e ser ku abo ta. Mi ta laga bo ku e palabra aka atras i ora ku nos bini bèk, nos ta kontinuá ku nos tema, Kiko mama ta nifiká pa bo? Nos t'ei bèk un djis djis pa bo sa. Kiko mama ta nifiká pa bo? Awe nos foco lo bay ta mas bien riba e mama profesional yongnan. Uhu, uhu. Abo cu ta entre, laga nos ban pone 30 of ya, pasobra esun cu ta hunto cu mama mi tin cu wak bo ta ki edad mi ta menciona, entre 25 pa 45 mas o menos, si, young professional. Anto con bo ta balansa bo carera, mama I famia? Uhum, kon bo ta balansá pa nan tur tres ta optimal? Esaki nos ta ban trata awe, dus ta p'esei ta manera un toke un poko diferente, anto laga mi introdusí bo e persona ku ta huntu ku mi awe, de paso ta un hende masha kerí, pero ku mi ta atmirá masha pisá mes i mi sa ku bo tambe. Wèl, laga mi bis'é Lisela Thomas. Lisela, danki pa ta nos programa Djis pa Bo Sa. Danki, danki Renesca pa e invitacion pa ta den e programa. Un correccion Lisela Getruida Thomas. Ah sorry, Si. Sorry, berdad. Pa como nos ta papia di balans, Exactly. ke men nos Dus tin nan ku ta cana, pone. nan ta cana hunto, dus mi ta kere e entrevista cuminsa aki. Dus djis pa mi ta shona Exactly. Lisela Getruida Thomas. Lisela, di curason mami cu ta bota un hende cu mi ta admira masha hopi pasobra Masha danki. los di locual cu mi ta Mira bo den e mundu di kanto, mi sa ku personal bo ta den hopi kos bo ta bo ta bezig kuné, lès di kanto, bo mes tambe ta kantante, bo tin yu, bo ta kasá. Anto na un edat relativamente yòn bo a kuminsá. Anto. Edat dje yòn mas si. Pero bo sa mi ta haña asina bunita pa mira kon bo ta kana ku tur esaki den otro. Pues mi ta kere prome ku nos kuminsá kiko mama ta nifiká pa bo, pa esun ku no sa i ku ke sa djis pa nan sa ken ta Lisela Thomas. Ken ta Lisela? E ta un pregunta ku mi por dura hopi largu pa mi kontestá. Pero Lisela ta un mama. Lisela ta un mama di dos yu. Mi tin dos yu, di 5 aña, un di 1 aña, kasi 2. Mi ta kasá. Mi pa 8 aña kaba. Mi ta un entrepreneur, dus mi tin mi mes un kompania. Anto banda di esei, promé ku esei, sowieso bo tin bo laga nos bisa a bo bagage di bida ku a perkurá pa bo yega kaminda bo ta aki. Mi ta un kristian. Esei kual ta lokual ku pa ami ta e piedra di mas presioso den mi bida, pasobra esei eigenlijk ta determiná mas tantu ken mi ta. Anto ja, for di mi edatnan yòn mi a kuminsá kanta. Semper mi tabata tin deseo pa biba di músika, di kanto, kual a end up einan tambe. Pero banda di esei, promé ku esei, eigenlijk mi ta un dosente di deporte. Esei ta lokual ku eigenlijk mi a studia. Pero e switch a bin kaminda ku mi a realisá ku nos no por kombiná e dos kosnan ku otro, kanto i ta dosente, pasobra bo sa bo ta papia henter dia, bo ta riba un veld, bo ta papia duru, ora bo kaba bo no por kanta mas. Sí, anto bo tin ku grita riba veld. Exactly, mi ker bisa grita por aki. Pero sí, bo ta gritando henter dia. I bo ta usa fluit konstant. Exactly, dus era ei asina ei mi a switch di dosente di deporte pa dosente di kanto. Anto ja, komo resultado di tur esakinan, mi ta un young professional. Dus ku nos por konkluí. Manera mi a menshoná, bo a kuminsá na un edat relativamente yòn, pasobra mi sa ku asta bo tin un fundashon tambe. Sí, bo menshoná awe, pero mi sa ku bo tin, sí, tin un. Dus, Lisela, konta nos ku ki edat bo a kuminsá eigenlijk ku bo karera profeshonal? Ku mi karera profeshonal, mi por bisa mas o ménos un 20 aña, 19, 19, nèt switch pa 20. Sí, einan mi a kuminsá, òf laga nos bisa, mi a drenta mas den e mundu di, ja, laga nos bisa, mundu di farándula, komo un kantante solista. Si por bisa, semper mi tabata un solista. Ja, aki aya okashonnan bo ta uni ku un banda, un grupo pa hasi presentashon, pero semper mi a kanta práktikamente mi so. Anto bo por bisa ku mas o ménos 19, 20 aña mi a saka mi promé kantika, promé videoclip. Anto ya despues di 3 aña mas o ménos mi a saka mi CD. Anto na 2014, ku ta 4 aña despues, mi a partisipá den un Kanto pa Kòrsou. Anto bo sa wak, pa bo saka bo promé videoclip i bo promé kantika 19 aña, 19 aña bo a bisa, no? Sí, 19, 20. 19 pa 20. Dus jo refe promé bo a kuminsá kaba. Sí. Anto einan mi ke yega. Eigenlijk, ja, laga mi bisa, sí, dor ku Reniska puntra den mundu profeshonal, pero ku si mi por bisa, sí, mi a kuminsá kanta for mi 6 aña. For mi 6 aña bin ariba, mi a kuminsá kanta. Anto, ja, mi ta kòrda tempunan mi mama ta skirbi kantika pa mi. Anto, ta un di e piedranan hopi klave pa kaminda ku mi ta awe den e sentido di komo un kantante, pasobra el a push mi semper. Ja, promé ku mi tabata tin rijbewijs, ta e tabata taxi. Sí, e tabata esun ku semper tabata tur kaminda. Anto no tur kaminda di wak hopi, hè. Dus ora ku dia nos dia di iglesia, ku hende kanta dos, tres iglesia riba un dia, etcetera. Dus sali aki bai aya. Dus anto esei tambe mi ta kere pone ku mi ta un mama komo paraketo. Sí, dus ja, ma sí, for di e tempu ei mi a kuminsá tiki tiki, mi a bouw op, anto yega te kaminda ku mi ta awe. Dus Yuri, mi ta kere tambe ora laga nos sigui ku siguiente pregunta: kiko mama ta nifiká pa bo, Lisela? Bon, mama eigenlijk in general, ku nos ban ku e mama, mama ta e persona eigenlijk ku lo tei na momento ku mundu bandoná bo kompletamente. Dus esei mi por, ja, ku si mi por bisa den korto kiko mama. Mama tin hopi mas nifikashon, pero den korto esei ta lokual ku mama in general ta nifiká pa mi. Pero den mi manera mi a bisa hoy, den mi Den mi karera profeshonal, den tur lokual ku mi ta hasi, asta di ta un entrepreneur, mi mama eigenlijk tabata un ehèmpel pa mi, pasobra mi mama tambe ta un entrepreneur, hè, dus nos tin, ya, nos tin e parti di famia, nos tin hopi entrepreneur den famia. Kinan ta bisa e apel no ta kai leu fichi palu. No, den e kaso aki no, den e kaso aki no, pero Mi mama eigenlijk tabata esun ku a para mi tras anto ku a mustra mi ku mi por anto ku bo sa na momento ku bon ta mira kon e formula tei un kaminda tu anto mi mama semper a a a mustra mi ku tur kos bo por. Basta bo pone pa bo hacié, basta bo ke hacié, anto lo bo por logr'é, anto ya souiso nos no ta nos ta papia mes di Dios ke men di kuné ku anto ku tur e e e ku tur e enseñansanan mi mama e e ta un di e e e piedranan hopi clave pa lokual ku mi ta awe. Mirando ku nos ta papia di mama, nos ta papia di mama, dus mi tata souiso tambe, dus mi no ekskluié, pa niun no pensa ku e ta tei, e tata tei, pero mirando nos ta papia awe di mama, Sí, klaro, klaro. Siendo komo yu di un mama entrepreneur, mi por imaginá e frase ku bo por. E por bini dilanti den diferente okashon ku asta tin biaha ora ku realmente bo ta sinti ku bo no por òf bo no kier. Bo por ta. Sí, anto ku bo tin gana. Anto bo mama ta push pasobra e ta mira un kos den bo ku abo no ta mira, pero den edat ei abo ta rebeldiá. Konta nos e fase ei, Lisela, kon bo mama a handle anto ku a kontribuí ku abo kaminda bo ta I mi ta pone esaki erbij, kon bo a deal bo mes tambe den e fase ei pasobra no ta tur hopen ta pas'é bon. Bon, mi a recibe profundo. Well, locual cu mi por mi por bisa si cu mi ta mi a mi a wòrdu lantá di ta un un yu pa su sí ta su sí i su no ta su no. Dus esei ta un palabra ku semper mi mama tabata usa ku nos, laga bo si ta bo si, bo no ta bo no, ounke unda bo haña bo keda para pa lokual ku bo ta kere den dje òf lokual ku bo ke òf lokual ku bo no ke. Anto esei eigenlik ta Algu ku mi ta kere e tin su pro i su kontra. Pasobra kiko ta pasa, mi ta un hende di bèrdat ku ta para pa lokual ku mi ke. Dus kalke hende por bisa bo ku si Lisel a bisa ku ta Westpunt e ta bai anto e no tin ni outo pa e bai kuné e ta yega Westpunt. Anto. Esei ta e bon, pero e e parti ku tòg ta no dje ei ta ku ku si laga nos bisa e ta moeilijk tambe pa mi mama haña mi un kaminda ku eigenlijk e ke ku ami tampoko no ta mira e kos ei. Dus e kresiendo nos tabata tin e e botsing ei, pero den e e e. Ya, mi ta mi ta hopi konsiente tambe ku mi mama ke lo mehor pa mi. Dus after all, ounke ku mi tin mi mes wil, mi ta un hende tambe ku mi ta analisá tur tur situashon, mi ta analisá tur kos ku ke, tur desishon mi ta analisá lokual ku ta deseá pa mi. Anto esei tòg a pone ku. Ya, huntu ku e edukashon ku mi haña na kas, na iglesia, na patvinderij, den drumband, wak ta hopi hopi kos mi a hasi den mi añanan yòn, a pone ku no solamente mama ke esaki pa mi, pero den e edukashon ku mi a haña no na kas pero den e mundu eifonan, den e lokualnan positivo ku mi ta hasi, tòg no tabata tin masha masha laga nos bisa frikshon tampoko den Ami ke bai djaki anto mama ke pa mi bai djaya. Dus bo a yama ke kos di hopi? No, mi no, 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 mi a yama mi masha den e koe pasobra mi ta kere e hende ku mi a bira di tata, mi ta kere mi mama ta orguyoso tambe di e hende ku mi a a resulta di ta. Dus Ta tin okashonnan souiso, tin konan souiso ku bo ke hasi ku bo ta mira ku na grandi bo ta bo ta realisá ku ansè ta asina ku eigenlik mester a bai. Pero esei ta esei ta e manera ku tòg el a bai di un manera tòg un tiki. Un tiki no den hopi pelea. Dus, siendo ku mama entrepreneur, yu entrepreneur, ku bosnan su dos kualidatnan mester a yega manera bo a bisa, den moment ku boso dos kualidatnan a bots den otro, dus nan por a clash den otro, bo tabata tòg sumiso na lokual ku E tabata deseá pa bo. Ta tin kuenti rebeldiá, rabia. Mama no ta esaki mi ke pasobra komo bo tambe ta entrepreneur. Mama no ta esaki mi ke. No, bo tabata sa di ta sumiso na bo mama apesar di, pa mi komprondé, no? Sí i no. Sí i no pasobra bo sa, bo sa ki ta e kos Reniska ku mi a wòrdu lanta hopi liber tambe, hè. Mi a wòrdu lanta hopi liber pero mi ta kere e libertat ei a wòrdu duna pasobra ta tin konfiansa ku mi ta hasi mal uso di dje. Dus mi for di for di edatnan yòn mi por a skohe kiko mi tabata ke anto mi tabata tuma bon eskohonan. Dus anto ya aunke ku mi por bisa mi a keda bou di dak di mi mama te ku mi 28 aña ku 28 aña mi a kasa pero atrobe E desishonnan, kosnan ku mi tabata hasi ta kosnan ku eigenlijk mi mama tabata orguyoso di dje tambe. Dus e no tabata tin, a yega un kaminda ku e no tabata tin mashá ta zègge mas, pero mi tabata hasi e kosnan tambe manera mester ta. Dus esei ta eigenlijk ta un ku ya, ya esei ta e realidat tambe tiki despues. Awor Lisela, promé ku mi yega serka bo komo mama, si bo por a bisa Den un frase òf dos frase, nan mester mas fásil pa bo. Den poko palabra, kiko ta e kos ku mas bo ta gusta di bo mama òf mas bo ta gradisí bo mama p'e den bo etapa di edukashon? Bo sa, den e edatnan hopi yòn mi a mira mi mama for di tiki hasi hopi. Por di tiki hasi hopi pasobra ya souiso mi no a ora ku ora ku mi tabata tin dos aña mi mama bira entrepreneur. Anto si e ora mi tabata tin dos aña mi ta mi ta kòrda kla kla su promé kliente e tin e mi ta e mi ta kere ku mi ta kòrda pero mi ta kòrda kla kla su promé kliente anto mi mama Si, manera mi a bisa for di tiki e ta hasi hopi, anto e sa kon pa kon pa hasi e kosnan di un manera pa e kosnan ta oke òf apesar ku e kos ta bai tòg di un un kaminda e kos por tòg transformá bira algu diferente. Anto mi mama semper tabata un muhé luchadó. Ya tin hopi kosnan ku mi a tende prome ku mi tabata tei, anto mi por saka e konklushon ei tambe ku e tabata un hende semper ku a lucha, el a semper a boga hopi pa su yunan, tur kos ta su yunan, anto esei sigur eigenlik ta un ehèmpel pa ami awe, awe ku mi tambe ta mama i ku mi ta mama entrepreneur, anto. Ya, esei ta algu ku ku sigur ku ta un kos ku mi a gosa semper di mi mama ku e kos ku eigenlijk e bai e ta pone e ta bai p'e tot en met. Anto bo a mira aserka dje e balans ku nos ta papia riba dje ku abo tambe a aplika den kuido pa boso komo yu, e komo kasá, dus su relatie e komo bo ku bo tata, anto ku su bida profeshonal. Sí, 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 aunke, aunke mi, mi ta traha menos duro ku mi mama sí. Mi ta traha menos, sí, sí, bo bisa, mi ta traha menos duro ku mi mama, pero mi ta kere mi, mi a sòru di pone formula di un manera ku e ta, e ta hopi bon den balansa. Nos ta beginá, nos ta ban break. I ora ku nos bini bèk, Lisela, einan lo mi ke kontinuá kon abo a balansa bo karera profeshonal, pasobra bo a sali for di un, for di un famia entrepreneur. Dios awor aki abo awor. Abo ta na e pos di bo mama. Bo tin bo dos yunan, bo tin bo negoshi i bo ta kasá. Anto awor yega e beurt di bo kon abo ta balans'é pa e por keda optimal den tur área, o no? Pasobra ta einan e kos ta, keda optimal tur área. Pasobra tin ora un ta paga pa e otro, sea yu Òf kasá ta ku e fadá, òf e karera profeshonal ta wanta. Anto kon pa mantené nan tres optimal? Nos stay bèk un chis chis pa bo sa. I nos ta bon kontinuá ku nos tema. Sí, nos ta kontinuá ku nos tema enkuanto kiko mama ta nifiká pa bo. Skuchando e promé parti, bo a para ketu bèrdat na e pregunta ei? Sí, mi ke hasi mi pregunta ei. Kiko mama realmente ta nifiká pa bo? Kiko bo mama ta nifiká pa bo? Nos a papia ampliamente riba esaki promé ke break, anto Lisela Thomas a konta nos su eksperensia kon e a lanta, kiko su mama ta nifiká p'e. I promé ke break, nos a laga e pregunta atras, ok fine, bo a lanta den un kas di entrepreneur, uhum, awor a yega na abo awor, awor abo ta den e post, si abo ta den e post, i awor mi ke bin bèk serka bo Lisela. Uhum. Abo komo mama, kon abo ta balansea awor? Abo komo entrepreneur ku bo dos yunan chikí ku ta rekerí hopi atenshon ku energia. Anto bo tin kasá tambe den bògt. Exactly. Sí, bo tine. Konta nos, kon bo ta balansea? Bon, lokual ku mi por bisa ta ku Mi ta sòru di un manera òf otro pa e ta den balansa. Pasobra importante, ta hopi importante pa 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 bo tene esaki na kuenta, paso si no, tardi òf trempan un ta kai afó. Dus ya, bo yunan por kai afó, pero kisas mañana ku Dios ke bo bo no a logra lokual ku bo ke for di di bo yunan wat betreft edukashon, e e e persona ku nan a a a yega di ta òf despues di tempu a te bo no ta kasá mas pero e negoshi si t'ei òf bo tin kasá bo tin yu pero e e negoshi ku bo ku bo a traha duru p'e no t'ei mas dus bo tin ku hink'el den balansa. Bon, kon ami a hasi esaki? Eigenlijk promé ku mi a bira mama, ora ku ora ku mi a kasa, ayera toevallig mi tabata den un kombersashon ku un persona ku ta yegando na e punto pa kasa i ta den hopi kos. E promé desishon ku mi a tuma promé ku mi a kasa ta ku mi a sali for di tur kos. Mi a sali for di tur organisashon ku mi tabata den. Dus lokual ku mi a keda kuné òf tres kosnan ku mi a keda kuné tabata ta ya souiso mi kasá na e momento ei, Voice Factory kual ta mi skol di kantamentu, anto mi bida artístiko, dus kantamentu. Mi a keda ku kantamentu pero mi a kuminsá kanta ménos. Wak un kos mi ta kere sigur tin ku tene kuenta kuné ta ku mi no ta mi so mas. Mi mi tin mi esposo huntu ku mi. Mi ta ma mi ta mi ta e ama di kas. Mi ta bisa ku mi ta e ama di kas ku ta keda kas ku mi no ta traha, mi ta limpia kushiná tur dia, no esei, pero mi tin un kas ku mi tin ku ta responsabel p'e òf mi no mester a kasa. Des mi tabata hopi bon konsiente di esei promé ku mi a tuma e desishon di oke nos ta ban nos nos ta nos ta bai forma un hogar. Anto esei ta un di e desishonnan ku mi a tuma. Mi ta kere hopi hende despues di di tempu no a mira mi hopi mas riba tarima kompará ku promé. Anto eigenlik esei eigenlik ta un di e motibunan òf si te eigenlik ta e motibu. Dus esei ta un algu ku mi a hasi i mi bida a bira mas tantu mi kas, dus mi kasá, mi hogar ku mi trabou. Despues di esei, despues di mas o menos dos aña e yu a bini aserka. E yu a biña serka, ya, despues ku, no, promé ku e yu a biña serka, despues ku mi a, mi a, mi a, mi a bisa si, mi a sali for di tur e organisashonnan chikí chikí, tur e konan ku mi tabata hasi, mi a sali for di nan. Esei eigenlik tabata pa, bo sa, ban ban wak kon e, ban wak kon e bida nobo aki ta. Dus, ok, si mi tabata laba mi pañanan so awor ki mi tin mas paña pa laba, ku si mi no tabata kushiná awor ki mi tin ku kushiná, ku si no tabata mi tarea ègt pa tene e kas, dus pa limpia kas, awor ki mi tin un kas pa limpia. Dus, mi a sali for anto souiso e tempu ku a sobra bo ke enjoy ku bo kasá tambe. Anto eigenlijk esei ta e kos ku a pasa, anto tiki tiki mientras tanto ku bo ta kai den drive di e bida nobo. Ok, mi tabata pick up un par di kos bek, anto mi tabata den algun dje organisashonnan bek. Pero ora ku yu a kai aden, tambe mi a hasi e mesun kos. Mi a bolbe sali for di tur kos atrobe pasobra bo tin un yu ku bo mester ta responsabel p'e. Anto un kos mi por bisa tambe ku aunke ku mi ta un entrepreneur. Mi yunan no a bai crèche promé ku un aña i mei. Wow. Sí, mi mes a wak mi yunan. Ya, souiso bo tin hende den banda ku ta yuda bo pasobra binti kuater shete het is helemaal onmogelijk. Pero tabata tin hende den banda ku ta yuda bo aki aya, pero parti mainta si tabata ami ku mi yu. Mi kasá tambe ta bai traha etcetera, pero parti mainta mi tabata dediké na mi yunan. Esun promé i esun di dos tambe. Awor ki esun di dos tambe ya el a pasa un aña i medio e tambe a kuminsá bai preeskolar k'eseinan, pero e promé tempu ei parti mainta tabata pa mi ku mi yunan. Anto asina ei mi tabata manera hinkié tòg òf mi a sòru pa hinkié den un balansa den e temporada ei. Anto ya despues di mèrdia mi ora ku ora ku mi tabata ta laga nos bisa mi tabata ta na barika òf espera di di haña mi promé yu, mi ta un hende mi ta mi ta plania, mi ta mi ta gusta plania, dus mi mi no por sin plania, dus mi mi anto mi ta mira e fruta for di plania algu. Anto for ku mi tabata na espera mi ta manera okay, aki nuebe luna mi ta bai tin un yu, kon mi ta bai handle despues? Anto for di e momento ei mi tabata prepara mi mes pa na momento ku e yu t'ei mi por tin tur tres den balansa, esta Voice Factory, mi yu, dus mi bida komo mama i mi kasá. Anto lokual ku a pasa ta ku mi a sòru pa mi a duna lès pa Voice Factory ta na un kaminda ku tin un kamber patras. Dus mi tabata pasa parti mi hinta ku mi yu, anto ora ku ami ta kuminsá duna lès despues di mèrdia un hende tabata bin kaminda ku mi ta wak mi yu pa mi kaminda mi ta. Dus mi yu no a bai niun kaminda. Dus pa paga, en bes di paga e crèche pa paga e hende pa bin kaminda un hende pa bo bin ta. Kaminda mi ta pa wak mi yu pa mi. Dus anto ya despues di esei toevallig mi yu a nase net prome ku covid a 2019, dus dat e gedoe di covid ei. Toevallig e temporada ei mi kasá tambe a yeta bai afó pa trabou, dus e temporada di covid ei mi a pas'é sin mi kasá. Pero tòg un tiki tambe den balansa pasobra video call, yamada, bo mester tambe ta disponibel pa esei. Pero ya asina mi a asina mi a sòru di hink'é den balansa, anto ke tu bai mi ta hinkando den balansa, no ta fásil, mi por bisa ku no ta fásil. Pasobra tin ora ta vakansi ami mi ta traha pareu ku skol, ke mende ora ku skol tin vakansi ami tambe tin vakansi. Dus eigenlijk Mi no tin vakantie pasobra si mi no ta huntu ku mi studiantenan mi ta huntu ku mi yunan tambe. Eigenlijk eigenlijk bo no tin un tempu pa bo mes sosegá. Dus no tin un vakantie pa bisa manera ok bo mi tin un vakantie pa mi sosegá mi kurpa. Esei no ta no ta no ta eksistí serka mi, esei si mi por bisa. Pero banda di esei bo ta hink'e tòg den den balansa di un manera manera por ehèmpel vakantie di di Paso Resurekshon ultimo ei mi tin ku traha. Pero ya, Voice Factory eigenlijk ta un studio, tin hopi hopi kos, boton, mixer ku kiko, dus mi mi trabou no ta un trabou ku ta kindvriendelijk. Dus bo tin ke atrobe den un balansa ku bo ta pasa den dia huntu ku e muchanan, bo ta sòru pa bo ta disponibel pa nan, por ehèmpel nos a bai keda drumi na mi trabou, dus nos ta drumi pero dos ora di madrugá mi tabata lanta traha. Te meinta. Dus e ta e ta tuma esfuersonan, e ta tuma sakrifisionan sí, pa bo por tin tur tres den balansa. Pero e kos di mas importante sí ku mi ta haña, pa bo tin nan den balansa. Dus di un manera òf otro mi ta kere e ta tuma mas tantu di, ami ta kere tuma mas tantu di ami komo mama pa tine den balansa ku Segun ami, ta kere tur hende tin nan tarea pero como entrepreneur e no ta e no ta dje facil. Enton si nos yega cerca mi casa mi por mi casa ta traha warda. Dus tin dia ya sowiso mi ta parti mi hinta mi ta liber dus mi no mi a tuma e decision cu mi no ta traha parti mi hinta. Dus mi ta mi ta mi ta traha di merdia pa atardi. Anto e ora ei ku di tin dianan ku ya mi kasa ta sali bai trabou mainta, por ehempel e su wara ta kaba dje su nor. Anto Si ami yega cas subi cama drumi, por ehempel, ta te siguiente dia atrobe. Dus por tanto, si su wara ta cana 3 dia tras di otro mesun wara, nos ta keda 3 dia sin ta sin comunica, sin ta echt hunto cu otro. Anto ta sacrificio nan atrobe cu bo tin cu haci. Dus locual cu ami ta haci ta cu mi ta yega cas cu mi muchanan, ora mi muchanan drumi, mi ta drumi pareu cu nan. Dus ora cu mi yunan subi cama 8 or, mi ta subi cama pareu cu nan, pero mi ta lanta 11 or pa ora mi casa bin cas. Of ora bin cas, mi ta lanta. Mi ta lanta, anto ora nos ta bon conversa con ki dia, etc. Ta mi ta conta con na trabou, etc. Dus tin un caminda cu bo tin cu sacrifica y mi por hasta bisa lubida bo mes. Lubida bo mes pa bo tin nan den balansa. Si bo no haci cos, mi no ta kere cu lo ta un exito. Wow, bo sa, Lisela, m'a scucha atentamente, of no, bo tambe, m'a scucha enfaticamente, pasobra den e mundo entrepreneur, tin par di cos cu bo a menciona cu ta completamente contradictorio. Cu ta e fra, e, e, ya mi e frase, si ta dos palabra, ama di cas. Un hende muhe entrepreneur debe sabi absolutamente cu no. Mi no ta ama di cas. Nan ta busca un otro hende pa haci trabou di cas. Di dos, bo ta haña bo cu ta sucede hopi, aunke no ta tur hende mesun cos si, depende gewoon en general, eh? Bo ta haña bo tambe cu no, e yu tin cu company, mi tin cu traha, pasobra mi tin cu cria mi yu. Mi tin cu traha, pasobra ora cu nos ta bon para, mi yu no tin un herencia mañan. Dus bo ta haña bo cu e pensamento y ta bini hopi dilanti den e mundo di entrepreneur, pasobra si mi negoshi no prospera, ken ta paga bo scol pa bo mañan? Ken ta paga lesnan pa bo mañan? Ken ta cumpra cosnan cu bo tin mester of bo necesidad di dje? Dus mi ke bini bek cerca bo e parti financiero, aplicando locual cu bo ta menciona aki. Bo a sinti falta den e area aki, anto si bo a sinti falta, con bo a manage? Basta, ja, laga mi bisa sniki. Awor den e prome parti, m'a bisa cu mi mama ta traha mas duro cu mi, anto ami a soro di hinkele di un otro di un manera cu kisas no tin mester asina tanto, pero toch e ta ok. Pa ami personalmente no ta importante pa mi core un Audi. Ta importante pa mi tin un auto. No ta importante pa, ja, pa luho eigenlijk. Pero ta importante pa cubri e necesidadnan cu nos tin. Pero mi por bisa tambe si cu siendo di manage di manera aki, semper bo por alcansa mas. Pero kico ta e cos mas importante pa abo na momento nan ey? Dus na momento nan ta importante pa mi tin un, nos bisa un cria den un cas, nos tin tur cos, e yunan tin tur cos, pero ami mes no tin, ami mes no tin, of nos tin nos necesidadnan basico, pero mi tin hunto cu bosnan tambe pa duna amor y cariño. Pasobra mañana cu Dios kier, mi no ke pa mi yunan no tin un otro hende cu nan ta yama mama y tata, of mama pa mi papia pa ami. Mi no ke pa mi yunan tin otro hende cu nan ta yama mama. Mi ke pa nan yama ami mama, pasobra ta ami ta nan mama. Anto mi ta kere ta mi responsabilidad pa cumpli cu esey, aunke cu e trabou tambe ta den banda of e negoshi tambe ta den banda. Dus esey eigenlijk, anto mi ta kere, ja, den manera cu mi ta handle tambe, tur cos tin un temporada. Tin un temporada mas druk cu e otro. Maar, por ehempel, ok, si mi pone cu manera mi ta kere hopi di hopi hende sa cu mi tabata haci concierto pa cuminsa aña cu Dios. Dus m'a haci concierto. Tremendo concierto, por Si, cierto. m'a haci concierto 4 aña largo. Dia cu m'a casa tabata e laatste bia cu m'a haci. Mi ta haña super great pa canta, mi ta haña super great pa bendiciona otronan, pasobra si mi ta kere e proposito pa kico Dios a pone mi riba e mundo aki, pero mi ta kere tambe si cu banda di esey Dios a duna mi un casa, un famia cu mi mes ta responsabel p'e tambe. Banda di bendiciona otro, pero nan mester ricibi mi bendicion prome. Dus Tin ku handle di un manera ku no ku mama no tei Pasku, mama no tei Aña Nobo pasobra tin ku kore riba karchi pa hende, kore trin ku kiko torna bolbe. Pero mane toevallig e aña ku ta bini aki mi pone ku lo mi bolbe hasi el un biaha mas. Pero fi awor aki nos ta handle di un manera ku per november tur kos mester ta kla. Pasobra Pasku mi tambe mester ta sintá huntu ku mi famia sin niun preokupashon, sin niun afsprak, anto pa nos disfrutá di e momento. Dus e ta e ta den un balansa di okey bo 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 deseonan personal pero e responsabilidat ku bo tin, anto e nesesidatnan ku esnan rondó di bo tambe tin ku tin ku bini for di bo. Dus Anto mi ta kere enanan hopi bia nos ta nos ta perdé for di bista. Anto ta p'esei mi a bisa awor ei ku bo tin ku lubidá bo mes un kaminda. Anto ya, mi ta kere tambe mi a hasi e bon uso di e añanan promé ku mi a yega na matrimonio, pa despues di matrimonio nos no tin ku buska pa hasi kosnan ku mi mester hasi promé ku matrimonio. Esei tambe ta un otro un kos. Paso ya, mi karera promé ku matrimonio 100%. Pero tin kosnan ku bo tin ku bai tene kuenta kuné. Anto mientras tanto ku tur kos ta bai, anto nos ta ban kuminsá pick up sierto kosnan kaminda por tambe, kaminda por i ta permití. Mi ta haña lokual ku bo ta ekspresando aki hopi bunita, Lisela. E ta hopi atmirabel. Pasobra e parti, dos kos mi ke highlight di lokual ku bo a bisa ku pa ami ta hopi admirabel ku bo ta sòru pa bo ta ei komo muhé pa bo kasá tambe. Dus e parti ku bo ta drumi e e rato ku bo yu, anto pa ora ku bo kasá bini kas bo ta lantá p'e. Un otro hende lo a bisa, No, pero mi tin ku drumi, mi tin ku sosegá. Pasobra ta bisa tambe, bo tin ku wak bo mes tambe. Pasobra esei tambe tin, pasobra ta einan mi ke rega aserka bo ku ok, bo focus ta bo pa mantené den balans, pero abo mes awor. Dus kon abo ta release pa ku e tempu pa lisela mes tambe. Pasobra nan ta bisa ku na kaminda bo por muri. Dus na kaminda bo por pèrdè bo mes den bo famia, anto despues, ah no, nan ta balorá bo tòg, tòg bo ta haña skòp. Esei tambe bo ta tende. Mi sa ku bo tende dje pidi. No, si, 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 si. Ta bèrdat, e ta bèrdat. Pero ta p'esei tambe mi a bisa ku parti mi ainda mi ta traha. Dus esei ta mi mi momento. Dus planning, mi a bisa tambe ku mi ta mi ta mi ta gusta plania mi kosnan, mi mi no por subi kama, mi no por pega soño sin sa ki ta bai pasa mañana djis ke. Dus ta p'esei eigenlijk e momento di parti mi hinta ei, e momento ei ta pa mi. Yes. Anto lo. Dus bo mira bon, tur tur hende a no pida Sí, i mi mes. Juist. Anto e ta kai, e ta kai na pone prioridat. E ta Exactamente. kai kiko bo ke logra, e ta kai unda bo enfoke ta. Pasobra, skuchando bo papia, mi sa ku abo para ketu na dje, pasobra skuchando bo papia Lisela, bo ta focus ki rekuerdo bo yu tin di bo mañan. Sigur, sigur. Anto e material hamas por yena e bashí di bo kompania ku nan. Korekto. Anto bo ta yama ku hopi, hopi dama profeshonal bon pará ta bisa no, pero e hòmber a haña mi profeshonal, e hòmber tin ku komprondé mi karera profeshonal, mesun kos ku e ta traha, mi tambe ta traha, anto e tin ku komprondé. Anto asina hopi hòmber a kaba na kòrta orea, muhénan profeshonal a kaba ta na mama soltera ku nan famia, ku nan yunan, anto bèrdat ta krèsh, nèni, wela, tanchi ta kria yu, pero e mes duru trahando den negoshi. No, un kos, un kos ta sigur, mañan ku Dios ke mi no ke, mi no ta deseá pa pa mi negoshi ta ta eksitoso, anto mi so ta pará den dje. Mi ta kere esei, esei no ta un éksito, pero mi ta ami ta haña ku esei ta un frakaso. Esei ta lokual ku ami ta pensa i mi a pone pa mi mes. Dus, ku ku e ta eksitoso, mi ta kere mi éksito e ora ei ta ku den momento ei nos tur mester ta pará huntu na éksito. di ami. Wow. Lisela danki pa comparti bo testimonio. E ku aki ta manera emoshonante no, m'a keda manera bo ke papia pero bo sa ki m'a papia. Pasobra komo un edat relativamente yòn mi ta haña bo tòg hopi madurá den pensamentu. E no ta usual ku bo ta haña hende e edat ku bo tin aki. Awor nan ta puntra mi Lisa kuantu aña bo tin? Ta koko no tin mas kisas Lisela? Mi tin 36 aña. Yes, 36 aña. Anto ora bo mira E e e carera cu bo tabata tin con bo a cuminsa con bo a plania mi ta yendo hopi bunita pasobra bo no a enfoca pa bo mes bo a enfoca bo a scoge mi a gusta loke cu bo a bisa si no ami mester a casa mi a gosta e güey. Pero un cos tambe mi por bisa tambe cu un cos mi ta hopi contento y mi ta gradici Dios p'e cu cu Voice Factory a lanta Prome ku mi a laga mi sa si prome ku mi a kasa i sigur prome ku mi a haña yu. Dikon? Pasobra bo ta bo ta enfrentá e òf bo ta bo ta haña bo ku e e studiantenan ku pa souiso pa e mucha bini lès e mama mester òf e mayornan mester ta oke pa nan tin sèn pa paga pa nan bini lès. Anto ora bo ta bai haña bo ku e mucha ku su mama tin sèn pa e pa hasi tur kos. Pero su mama no tin tempu p'e. Anto esei, esei tambe sigur ta algu ku a a konmové mi ku a disidí tambe pa mi mes ku okey dia ku mi tin mi yunan mi no ke pa mi yunan tin e pensamentu ei òf e sintimentu ei. M'a bira mama ku 30 aña. Anto mi ta kere esei ta un edat relativamente bunita. No ku mi ta bisa ku e otro edatnan no ta bunita, pero ku mi wak den mi bida e ta un edat relativamente bunita ku 30 aña mi tabata tin oportunidat i mi a hasi hopi kos ku mi tabata ke a hasi. Anto ku awor ku mi ta mama mi por hala un brek. Anto biba pa mi yunan of pa mi famia, pa mi hogar. Dus mi dia ta kana di un manera ku awor ki ta momento dje esaki, awor ki ta momento dje esaki, awor ki ta momento dje muchanan. Dus si, mi dia ta kana, mi dia ta gewoon kana asina, si. Awel, Lisela, si uno ke komunika ku bo, Un hende ku a skucha e programa aki, anto ta bisa, e no, Lisela, bo ta koe muchu perfèkt. No, no, perfèkt, no, perfèkt si. No, perfekshon ta den shel nos ta yega. Perfekshon no tin ki bou nan, pero nos ta, nos ta hasi nos bèst. Laga mi bisa asina, nos ta hasi nos bèst pa pa e kana di un manera, anto no, perfèkt, fásil tampoko e no ta, eh. E no e no ta fácil pasobra bo tin ku yega manera nos papia nos bo tin ku yega na un kaminda ku bo ta willing pa lubida bo mes anto esei no ta ni un tiki fácil. Mi ta kere ta Dios ta por por yuda bo den e No ta ni un tiki tin hopi kos ku mi tabata hasi ku lamentablemente mi ta un voleibolista ki fiki dia mi por bai hunga vòlei hunga vòlei. Kon ta hasi? Mi por si, pero sabi ke muchanan tin un pegason esei ka otro hende anto mi tin ku tuma nan na soño snigi te siguiente dia mi ta para no. No, bon ke paga e preis si. No, bon ke paga e preis si. Ni ami tampoko no ta kere, mi tambe lo kere pake. Dus Lucela, bo numero di telefon? Bon, mi numero di telefon ta sinku unu sinku, 515 94 34, pa esnan ku ke komunika ku mi bou di ora kristian. Kiko ta ora kristian? Kiko ta ora kristian, Lucela? Pasobra pa ta ora kristian pa mi ta nuebe or, dies or di anochi. No, mi ta kere ora, mi ta kere mas bisa ku mi ta pega soño pareu ku mi yuna ke men dies ocho or. Bo por a yami pero mayoria bia no, dies ocho or por fabor. Ese numero di telefon ta? 515 94 34. Yuri Lisela, kiko ta bo ultimo palabra, kiko ta bo konseho pa un mama profeshonal ku ta wak bo awe i ku e ke hinka su bida den e balans manera abo a vosiferá awe? Bon, mi ultimo palabranan ta, Ta sumamente importante pa hinka kosnan den balansa, sumamente importante pa plania, ta sumamente importante pa bo pa bo tin pa bo mes unda bo ke mira bo mes aki dies aña, aki binti aña, aki 30 aña. Anto mientras tanto ku bo ta plania bo bida, sòru pa e balansa ei ta tin tur kos den dje ku ta pone ku bo ta bai yega kaminda bo ke mira bo mes. Aki e antal yaranan ku bo a pone pa bo mes. Yes, Lisela, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa. Anto ya, loke ku mi por deseá bo ta éxitos den bo karera profeshonal. Anto nos ta keda pendiente pa bo konsierto ku ta bibi. Si, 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 nos ta keda pendiente pa e siguiente konsierto ku bo tin ku bin bèk. pa bo konsierto. I mi ta finalisá ku e mesun vèrs ku nos a kuminsá nos programa kuné. Danki, danki, danki pa pa boso sintonia. I si ta wor aki bo tune in, mi ke kòrda bo por wak e edishon aki bèk riba nos wèpsait Djis Pa Bo Sa, riba nos kanal di YouTube Djis Pa Bo Sa òf Facebook. I si bo no a subscribe, kòrda subscribe, like, follow, anto Please share. No tene pa boso. I nos versikulo ta asina aki, bo paña esaki den Proverbio kapitulo 31 versikulo 28 i 29, lesando for di e Vershon Beibel Santu, i e ta bisa asina aki, Su yunan ta lanta i ta yam'é bendishoná, su esposo tambe, i e ta gab'é bisando, Tin hopi yu muhé ku a hasi bon, ma abo ta surpasá tur. Ba tende mama, mira aki, ta un privilegio ser mama. Bo tin e privilegio di eduká un generashon ku lo marka e diferensha den e eksistensia di humanidat. No tin manera bo tene na bo balor, tene na e ser pa kende Dios a krea bo pa bo ta i kòrda no tin manera bo. I mi ta laga bo ku e palabranan aki atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.